Ania la ketdin? O, Maria, anusanyo ti umay inton bigat, ta mapantayo agmula iti kawayan idiay igid ti karayan, ha? Wen, Kapitan! Umaykami tumulong nga agassawa inton bigat. Wen, anusanyo. Awan tangdantayo a mapan agmula. Agtitinnulongtayo tapno inton panawen ti bagyo ket maliklikan koma ti panagreggaay ti daga, nangruna idiay igid ti karayan. Wen, Kap, awan parikut kadakami. Uray awan tangdan, ti napateg ket makatulongkami. Agyamanak no kasta. Ala, agsasaraktay ngarud inton bigat idiay igid ti karayan. Wen, Kap, areglado. Ay na, pasensiakayon, Kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabtrabahuanyo kadi? Ha? Kua, Kapitan. Idiay ili. Adda trabahomi nga agassawa idiay ili. Ania? Pasensiakayon a talaga. Umaykaminto tumulong nga agmula no saankami a busy, Kapitan. Hala, wenen. No saankayo a makaumay inton bigat, umaykayto inton sumaruno a panagmumula. Wen, Kapitan, umaykaminto, no la ket saankaminto a busy. Ket ania ti imbaga diay lakayan a Kapitan, Tonia? Agmula kano iti kawayan idiay igid ti karayan inton bigat. Ania? Ket ania ngay ti imbagam? Hay, masadutak la ketdi no kasdiay ti maaramid. Imbagak nga adda trabahota idiay ili. Nasayaat ta kasta ti imbagam. Uray siak, dagita ti pagsadutak. Ken maysa, ti rumbeng koma nga agmula idiay, dagidiay asideg ti babbalayda idiay karayan. Saan ket nga amin a bumarangay. Ken ammom metten ti ugali daydiay a kapitan. Kasla awan manaknakemna. Mulada a mula. Isunto met la a dagasento ti danum no kasdiay a panagtutudaw. Ket agpakalaingda ngarud. Bay-anta latta idan a. Saan met a data ti mabannog. Isuda met. Ay, ket mapanta inton bigat, baket. Narigaten no saanta a mapan tumulong nga agmula. Amangan no adda maibagada. Wen lakay, mapantan a. Asino ngay ti kakaduatayo a mapan agmula? Ket amin a bumarangay a lakay, bayanihan ngarud. Ay, ket nasayaat ngarud no kasta. Tapno adu ti maimulatayo a kawayan. Wen lakay, adutayo nga agmula. Wen gayam, umay ngata da Malyong nga agassawa? Ay na, dayta ti diak ammo lakay. Ngem ti ammok, ket napan met ni Kapitan idiay balayda. Bareng a, no umayda makimula. No saan manen a sumro ti kinasadutda. Ket, asino ngay ti nakasaritam nga umay inton bigat, lakay? Aduda nga umay, baket. Umay da Ando nga agassawa, uray da Anita. Umay met laeng da Ambiang. Apay da Malyong ken Tonia? Saanda kadi manen nga umay? Dayta ngarud, baket. Dandani makapungtotak itay gapu iti panagsasaona. Kasla mangas-asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakuada, adu ti riri ken rasonda. Ngem no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero uno nga adda. Ay na, sipud pay, kasdiay ti ugalida nga agassawa. Isu a no addanto ti ayuda, rumbeng a saanda koma met a maikkan. Ay, makabannog a talaga ti agtrabaho. Ay na, no immay koma amin a kapurokantayo, nalpas koma a dagus. Wen ngarud, nana, adu ti saan nga immay. No asino dagiti sigud nga umay tumultulong, isu latta nga isu. No asino met ti saan nga im-immay, ida latta makarikna. Wen ngarud a, nana, kasla da Tonia nga agassawa. Ay, nakunamon, Maria, dida la makarikna, kanayon nga isuda ti awan. Ay, addanto la ayuda, makangngegda ti sao dagiti tattao. Nakasadsadutda met ngamin. Hoy, Tonia! Naa, apay aya, nana? Ania ti parikutyo? Unaykan a talaga, Tonia. Addaka la gayam ditoy nga agap-apiras iti balakubak, baw. Ngem dakami, nabambannogkami a napan nagmula iti kawayan. Ti imbagam iti asawak, adda trabahoyo idiay ili. Adda met a talaga, nana. Saankami laeng a nakapan, gapu ta natagtagainepko idi rabii nga agsakit ti ulok ita. Ania? Ay na, Tonia, no pinilosopo laeng ti pannakisaritam, agulimekka, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Nay, sika met gayam, pare. Agkillo-killo metten dayta pannagnam gapu iti bartekmo. Adda ngarud inumko. Di uminumak. Parikutna aya dayta, pare. Saan met, pare. Ti ammok ngamin ket napankayo nagtrabaho idiay ili, isu a saankayo nga immay timmulong a nagmula iti kawayan. Ahaw? Kasano koma nga umaykami? Ket awan met ti tangdan ti agmula. Umaykam ketdi agbambannogan nga awan tangdanmi. Ha? Makaapapan? Ania? Maturogkami lattan nga agmalmalam. Ngem ti mapan nagmula iti kawayan nga uray nakapudpudot ti panawen. Ahaw? Wen, Kapitan, nalabsak ni Pare Malyong a nabartek idi kalman. Ania? Addata idiay karayan a marigrigatan nga agmulmula iti kawayan. Ngem adda ketdin a napalalo ti bartekna. Saan nga umay agparangparang kaniak dagidiay nga agassawa. Ha! Amangan no diak malapdan ti pungtotko ket ida. Uray ni Tonia, Kapitan, nalabsanda kano idi kalman nga agtugtugaw laeng idiay balayda. Wen kano ngarud, isu ti imbaga ti asawak. Ay na, imbes a diak kayat ti agunget, ngem pagpungpungtotendak met ngamin. Ala, bay-antayo idan, Kapitan. Makaamirisdanto latta. Ania? Ni Pilar? Nagilako iti rabaw. Wen, umapalak ngarud, lakay. Naa, ania koma ngay met ti apalam kenkuana? Umapalak a, ta napan laeng naglako. Nakasangaribu a dagus. Rabong only. Ay, kasta kadi. Ket no kayatmo, mapanak met mangala iti rabaw. Ngem sika ti agilako. Ket wen a, lakay. Dayta la gayam. Ala, inka ngarud agbiroken a iti rabong. Ay na, nagdadakkel a rabong sika. Allaak a kastoy. Ay na, sigurado nga adu ti pakaaramidanna daytoy. Ay, saan la a 1,000 ti mapaglakuan ni bakekko. Ay, nakaduakan. Ay, nagawidakon. Ay na, saanak nga agbiddut, Kapitan. Masiguradok a rabong diay nakasako nga imet ni Pare Malyong itay. Ha? Awan met ti sabali a mabalinna nga isako idiay karayan. Alangan ketdi met a bato ti mapanna isako. Ti awanan bain a lalaki? Isu la ngaruden ti pulos nga awan intultulongna. Isu ketdin ti natured a mapan agala iti rabong. Ha! Agsagana daydiay. Ay, rumbeng la nga ikkanyo iti pagnakmanna, Kapitan. Ngamin, unfair met kadakami a nagmula iti kawayan. Ala, bay-am. Mapaneknekak laeng a pudno dayta, irakedko la ket ngarud idiay puon ti kawayan. Ay, na lakay, ammom kadi, nakaragragsakak ita. Apay, baket? Nailakom amin diay rabaw. Wen, lakay, ammom met a nalaingak nga aglako. Isu nga inton madamdama, inka manen mangala iti rabong idiay karayan, ta ilakok manen. Ay, ket wen a, dayta la gayam. Ikkannak ngarud iti kuarta nga igatangko iti arak. Iti kasta, adda agumagetak a mapan idiay karayan. Ania? Wen, ikkannakon a. Oh, adtoy. Inka gumatang ngaruden. Arub-ubem tapno mabiit a maibus. Ni Malyong daydiay a. Adda imet naabunang ken sako. Wen nga agpayso, ania? Ha! Pudnon sakit iti indanon ni Andong kaniak iti kalman a. Sigurado a mapan daydiay idiay karayan. Ania? Ha! Saan a mabalin daytoy a mapaspasamak. Nan, ta surotek man daydiay a lalaki. Ikkam ti pagnakmanna no kua. Wen baket, isu ti irakedko idiay puon ti kawayan. Umayka, Nandong. Sarunuenta ni Malyong idiay karayan. Wen, Kapitan. Ngem mabiit laeng. Apay ngay dayta tali nga imetyo? Daytoy ti aramatenta a mangiraked kenkuana idiay puon ti kawayan. Siguraduenta a saan a makaruk-at agingga inton bigat. Ania? Tapno agnakem daydiay a tao. No panagmumula, awanda. Ngem no panagrarabong, isuda ketdin ti alisto a mapan agala. Talaga kastay, ay na, nagdakkel a talaga. Nagdakkel a rabong. Ay na, kasla lupot ti baket a nalumag. Sigurado a dakkel manen ti mapaglakuan. Apo! Mayat! Mayat a talaga! Kasla adun ti naalam a. Ha? Kapitan! Pari Andong! Andong, umaykan! Agtinnulongta a mangiraked iti daytoy a tao. Wen, Kapitan. Nagawan metten a bainmo? Aglaklakoka ketdin iti rabong, ngem awan met mulam a kawayan. Kapitan, ay, pakawanennak koma. Saanen a maulit pay. Ita ta natiliwdaka, irakeddaka ditoy puon ti kawayan. Iti kasta, agnakemka. Ha? Ania? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Kayatmo a sawen, nakadesisionkan a talaga a mapan agtrabaho idiay ayan da Anti Masusan, anakko? Ha? Ay, wen, Tatang, innak laengen agtrabaho idiay. Ay, amangan ketdi met no saanka nga agbayag idiay. Ni Tatang met. Nalawa met ti grocery store ni Auntie Susan. Adu ti lakona. Isu a masiguradok a mailiwliwagko ti riknak idiay. Ania? Ay, unay met ngaminen daydiay a borsio. No apay met ngamin a naaramidnak pay nga insukat iti sabali. Ay, Apo, aya. Ay, anta itaka man a kunakon. Uray agbalibaliktan ti lubong, lalakika latta. Isu nga agpakalalakika ketdi. Ta babai ti ayatem, saan ketdi a padam a lalaki. Ni Tatang met, makadadael iti panag-imot. Ania? Ay, basta, mapanak idiay lugar da Auntie Susan. Idiayak laengen nga agtrabaho. Total, ket ayos met ti sueldo, Tatang. Ay, ala, adda kenka dayta. Addaka met iti husto nga edad. Ammom met dagiti nasayaat ken saan. Ay, wen, Tatang. Ay, ngem ne a, mapanka idiay tapno agtrabaho. Amangan no makakitakanto manen idiay iti guapo a baro. Ay, pakin-in-love-amto manen. Ay, salbag! Amangan no maikawaka ditoy ayanmi a, kaanakan. Ha? Ta apay koma, Auntie? Nakunak dayta, ta agdadamoka pay laeng ditoy. Ayos laeng kaniak, Auntie. Mairuamakto latta, a. Sabagay met ketdi, a. Ket nakasaganaka kadin a mangrugi inton bigat wenno aginanaka pay? Ay, mangrugiakon, Auntie, tapno man mailiwliwagko ti riknak. Ania? Kayatmo a sawen, agingga ita, nasakit pay laeng ti nakemmo iti daydiay a borsio gapu iti panangisukatna kenka? Ay na, nagsakit a talaga ti nakemko, Auntie. Nasakit a talaga. I don't know how to explain it, Auntie. Ay, na, apo! Isu a kayatko, tay adda koma pakukumikumak, bareng mapinpinsankon a malipatan daydiay a lalaki. Ay, manloloko. Unaykan kaanakan, apay ngamin aya a saanka nga agpakalalaki tapno babai ti ayatem, saan ket a tay padam a lalaki? Mano metten a daras nga inaramidko dayta, Auntie. Ngem babai a talaga ti riknak. Ay, diak ammo kenka, Lucia. Ala, aginanaka ngaruden ta mangantayo inton madamdama. O, ania? Agbayadka kadin wenno kitkitaennak lattan, Manong? Ay, kua. Wen, agbayadakon. Ay, nakapinpintas metten daytoy a balasang. Nagpaiduma ti adda kinapintasna. Daytoy kadi laeng ti gatangem, Manong. 1 kilo nga asukar ken kape. Ay, wen, ading, nakapinpintas. Dayta laeng ti gatangek, ta isu laeng met ti umalayan ti kuartak. Ania? Miss, mabalin kadi nga ammoen ti naganmo? Ha? Ay, siak ni Lucia. Antik ni Auntie Susan nga akinkukua iti daytoy a grocery. Apay kadi, Manong? Nagpintaska ngamin. Ha? Naidumduma ti kinapintasmo. Maibagay pay kenka dayta nakatatiddog a buokmo. Ay, wen gayam, mabalin kadi nga ammoen ti Facebook accountmo? Ha? I-search mo lattan iti Facebook. Beauty Lucia. Naka-red, ako yun. Thank you, Ading Balasang. Hala, yegmo dayta kape ken asukarko ta innakon. Umayakto manen gumatang inton bigat. Nakaskasdaaw man dayta langam a napan gimmatang, Tagbat. Nakaskasdaaw manen nga ibagbagam, Kuryata. Apo, ti la madmadlawmo man. Madlawko a ta sigud met a saanka a kasta. Ania? No napanak gimmatang ket nagawidak nga agung-unged, wenno ania dita, nakarkaro nga adda maibagam. Ania? No met kastoy a nakaisem a kasimmangpet, madlawmo met latta met. Ania la ketdin? Sumanao, inka ketdi ikabil dayta ginatangmo nga asukar iti garapon ta ne, itayak pay nga agur-uray, makakapkapiakon. Wen, bossing, mabiit laeng. Ay, salbag. Nagpintas a talaga, pare. Naidumduma ti kinapintasna. Kachatchatko ngarud. Oh? Inton kuan, maammuan ni baketmo dayta, diak la ammon, pare. Sika ketdi met, pare. Pangngaasim metten a. Saanmo koma metten nga idanon kenkuana. World War III la ketdi no bilang laeng. Mabutengka met la gayam ken ni baketmo. Ngem mapimpintasanka pay laeng iti sabali a babai, pare. Basta. Nagpintas a talaga, pare. Maibagay kenkuana ti nagatiddog a buokna. Nagatiddog pay ti kurimatmatta, pare. Kasta kadi, pare? Siak man ketdi ti am-ammom kenkuana. Bareng isu ti mangi-save kaniak iti kinabakko. Aho, saan a nasayaat nga angaw dayta, pare. Mangsarakka met a iti sabali nga armem. Pangngaasim ta saan a ni Lucia. Ania? Masiguradok a mapagwenko daydiay, pare. Galawang Tagbat, kunam man. Ania la ketdi, pare. Oh, ania dagiti ar-aramidem, Tagbat? Umadanin ti Holy Week. Kayatko a sawen dayta. Umadani metten ti panagkakammel. Ha? Aramidek man daytoy ta usarenminto kada Pare Orlando a mapan agkammel idiay karayan. Ket wen a, bareng adu ti makammelanyo. Sapay koma a. Ngem, apay, sumurotka kadi? Ha? Ay, saanen! Ay, nakapudpudot. Ditoykami laengen balay ken ni Nanang. Nasayaat met. Apag-isu ti planok. Awisek ni Lucia idiay papananminto. Adda kadi ibagbagam? Ay, kua. Ay, awan, Kuryata. Ala, inka ket agkapen. Ha? Sika manen? Ay, wen, Lucia, ay, siak manen. Ania ngarud ti gatangem? Kua, awan gatangek, Lucia. No ayos la koma kenka, Awisenka inton Holy Week. Ha? Sadino? Idiay karayan a. Alangan met. Are you sure? Wen, Lucia, dika madanagan. Siak ti makaammo kenka, kunak duman. Kas iti nakunak kenka iti chat, am-ammonaka ni Auntie Susan, gapu ta kanayonka a gumatang ditoy. Isuna laeng ta saanka pay a naibagbaga kenkuana a sika ti kachatchatko. Uray saanmon nga ibaga kenkuana, Lucia. Basta, agchatakto kenka no sadino ti pagsarakantayo no mapantayo agkammel idiay karayan. Ay, kayatko dayta. Panagkakammelko naman. O, sige. See you. Apay, inawismo a talaga daydiay a Lucia, pare? Ay, wen, pare. Ay na. Inturturedko man ti napan nangawis kenkuana idiay grocery ni Auntie Susan. Kayatmo a sawen, kaduatayo inton bigat a mapan idiay karayan, pare? Wen, pare. Kaduatayo man a mapan. Panagkunak ket nalaing daydiay nga agkammel ket. Kammel. Sika talaga. Inton kuan, maammuan ni bakedmo. Diak la ammo, pare. Uray pay maammuanna, ket saankami met a nagkasar. Isinak a, no bilang ta agayat met ni Lucia kaniak. Ania? Ay, unay dayta a panagpampanunotmo, pare. Talaga a sabali ni Lucia, pare. Saan a maikkat iti panunotko ken pusok ti kinapintasna. Ay, diak ammo kenka, pare. Basta inton bigat, agkikitatayo idiay waiting shed. Ay, pasensiakan a, Manong Tagbat. Siak metten ti immuna a nabartek. Ayos laeng, Lucia. Sika ketdi met. Ala, mabalinmo met nga idda ditoy, o. Nawaya daytoy inaramid da Orlando a pagiddaan ti mabartek. Ha? Ay, wen nga agpayso, ania? Ala, umaykan ta alalayanka. Ha? Hay, ania dayta, Lucia? Apay a kasta, unay ti pannakaigtotmo? Aksidente a nakammel-ko dayta. Ay! O, nagdakkel. Kasla dakdakkel pay ngem ti mabagbagik. What? Baklaka? Apay, saanmo aya a madlaw, Tagbat? Ukis ti sabap ketdi. Ha? Kunak la ketdi no babaeka. Unayen, naimbag la ketdi ta nakammel-ko. Isu a nammok a baklaka met gayam. Ay, nalaw-anka. Yan. Saan a madlaw, gapu ta babaeng babae ako, Tags. Ay, ditoykan. Ibagamto kada Orlando. Immunakon a nagawid. Makaammokan. Bakla man gayam ti luka. Oh, pinanawandakayo itay ditoy. Adda ni Tagbat a kaduam. Ngem ita, agmaymaysaka metten, Lucia. Ay, awanan bain daydiay a Tagbat. Nakababain la ketdi kadagiti nakangngeg iti impukkawna. Ha? Mabiit laeng. Ania ti kayatmo a sawen? Awan daydiay. Ala, umunakay ketdin nga agawid. Sumarunoakton inton madamdama, inton mausawanak. Ania? Ammok ti dalan. Danagyon aya. Ala, umunakami ngaruden a, Lucia. Sikanton ti makaammo nga agawid idiay ayan da Auntie Susan. Mabalinmo met nga iturog pay tapno mausawanka. Ay, wen. Siak ti makaammo. Pagibagayonto iti daydiay a Tagbat. Saanen nga agpakpakita kaniak. Amangan no ania pay ti maaramidko kenkuana. Ania? Oh, bigbigat, pare. Nasaapaka man nga immay ditoy balay? Nasaapak nga immay a. Ta saanak a makaigna a mangpanpanunot no ania talaga ti napasamak idi kalman idiay karayan. Ta apay a pimmanawka met lattan? Kua, pare. Panagkunak, pare, adda napasamak a saanmi nga ammo kadagiti kakaduata. Ken maysa, nakababain la ketdi ken ni Lucia. Sika ti nangawis kenkuana, ngem dika met inasikaso. Kasano a saan, pare? Inasikasok met. Isuna laeng ta, Ta ania, pare? Kua, idi ngamin kunak nga alalayak koma, Tapno agidda, ta nabartek ngaruden. Ay na, ay na, agisamana. Nakammelko ti loko. Ania? Kayatmo a sawen, bakla ni Lucia, pare? Wen, pare. Ay, Apo, ay, nakammelko ngarud ket salbag. Dakdakkel sa pay ngem ti kuak. Ania? Dayta, imbes ngamin a mapantayo agkammel iti lamais, sabali met ti inka kamkammelen. Diay met baet luppo ni Lucia. Ania ngay ita? Ay, nalokoak iti kasta unay, pare. Awan met ngamin ti pakadlawan a bakla gayam ni Lucia. Ay, Apo, aya, sunggarak, pare. Ay, pare, nagdakkel iti nakammelko. Lalaki. Oh, apay a saanka a matagtagari, Tagbat? Awan, baket. Oho, ti kunam ketdi, pampanunotem daydiay a Lucia. Kasta unay a pannakakigtotmo idi naammuam a bakla? Ha! Ania? Nangammuam met iti dayta met. Saanen a napateg no asino ti nakaibaga kaniak, salbagka. Ania? Agasem man ta kasla proud ka pay a mangibagbaga a nakammelmo ti mabagbagina. Imbes a lames ti mapanyo kammelen, sabali gayam a! Baket, saan koma met a kasta. Lalaki ni Lucia. Daniel gayam ti usto a naganna. Lucia laeng ti bagbagana iti tattao tapno. Ay, Apo, baklaek ngarud. Siguro, no saan a bakla, intultuloymo latta agingga a dakayon. Awananka iti bain a lalakika. Ala, usto koma metten a, baket. Dagita ti paglaingam ket. Basta adda makitam a balasang, aramidem amin tapno laeng agayat met kenka. Dika pay madlaw no bakla wenno saan. Usto ngaruden, baket. Ikarik, saanen a maulit pay. Ay, huston kunam! Ta saanmo kayat a denggen ti aramidmo? Salbagka! Agasem man ta ibagam pay nga isinanak no bilang laeng ta agayat met kenka. Saan a bali pay, kunam ta saanta met a nagkasar. Agasem? Matagbatka, Tagbat, kunakto met. Saan a siak ti kaskastam, ha? Paglaingem a talaga ti agkammel, isu a ti la makamkammelmo! Nay, ita man pay a kasta ti langam, pare. Siguro, pinagsasawannaka ni Kuriata, nia? Ay, ina, pare, dinak laeng pinagsasawan. Tinungpanak pay ketdi, a. Ania? Wen, pare, agasem man ta namidua a tungpa. Dayta, kunakto met. Ibagbagak idi kenka, pimmayso la ngarud, pare. Ay, Apo, nagsakit ti pingpingko gapu iti napigsa a panagtungpana kaniakon. Ay, ania la ketdin, pare. Pagnakmam dayta, pare. Ti lanto met ngamin makamkammelam. Siguro, no nakammelmo, ket saan a bakla, ay, pagaayatmo siguro nia, pare. Ay, wen, a. Ay, ne, pare, saan man a dagita ti bagbagam? Ha? Amangan no adda man dita ig-igadan ni Kuriata nga agsisiim. Mangngegnanto manen. Ay, Apo, narigatan. Apaw, talaga napabutnganka met la ngarud kenkuana, a. Mabutengka met gayam. Oh. Ay, kua, ay, mabutengak talaga, pare. Kunkunak lang ti nakunak kenka, a siak ti kabuteng ni Kuriata. Dayta, isu a manipud ita, pare. Saan ngamin a ti la makamkammelmo. Ania la ketdin, pare. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Kasano met nga ammo a mangiruar da Anita iti hulugan a motorda met, baket? Ammom metten ti damag, Kaloy. Nagbiit nga agwaras, apo. Ket kaano da kano ngay nga ipaniruar? Diak ammo, basta nadamagko a planoda ti mangiruar iti motor. Ania la ketdin? Nadamagdan sa laeng a planota ti mangiruar ket mangiruarda metten. Dayta ngarud met laeng ti adda iti panunotko. Isu a no awan koma papanam inton bigat, inka i-follow up-en ti motor nga iruarta no kasano. Ay, wen, mapanak a talaga inton bigat. Mapanka tapno maun-unata a makairuar ngem isuda. Amangan no panunotenda manen nga immapalta kadakuada no bilang laeng. Immapal nga? Idi pay naminsan a bulan a planota ti mangiruar iti motor. Saan aya? Wen a, ngem ammom metten ti ugali dagidiay nga agasawa, manangipapanda unay. Isu nga iyapuratan ti motor nga iruarta, lakay. Nagsapaka metten, Kaloy. Papanam ngay? Mapanak idiay ili a, tata. Ha? Innak man i-follow up ti motor nga iruarmi ken ni bakekko. Apo a, talaga nga agiruarkayo gayam a. Ay, ket nasayaat kadi no kasta. Ay, wen a, mangiruarkamin a talaga. Ngem mabiit laeng, nagsapaka met unayen. Alas 5 pay laeng iti agsapa. Manano ngay met, tata? Apay, ania ti orasna aya? No uray pay alas 4 no kayatko. Adda aya makalapped, o. Ha? Nasapa nga agpaili a, tata. Tapno siak ti kaunaan nga asikasuenda. Tapno masapa met laeng nga makaawid no bilang laeng, o. Ay, wen a. Pagluganakto met nga agawid ti motor nga iruarko, tatang. Uray kitaenyonto, kabarbarokon man. Ay, ania la ketdin. Ay! Ay, kamaudiananna, ket nairuarta met laengen ti motorta, lakay. Ay, ket wen a, baket. Nagmayat, nagguapo a motoryo. Isu nga ikarigatanta ti makitangdan, agingga adda ti agayab ti pakitangdanan, tapno adda pagbayadta iti binulan. Ay, wen a. Husto ka iti dayta, Rosing. Ngem mabiit laeng. Apay, dua dayta helmet nga imetmo? Kunak man no maysa laeng ti free nga intedda. Maysa laeng, a. Ngem inggatangkon ti kakaisuna a kuartak iti maysa pay a helmet. Tapno saggaysata, baket. Ay, wen nga agpayso, ania. Nasayaat met a napanunotmo, Kaloy. Ay, ket wen a. Siak pay met ti kunam. O. Ay, wen gayam. Nakalutoka kadin? Wen, itay pay a naisaganak ti pangaldawanta. Ay, ket manganta ngaruden, a. Ta inna man ilikaw-likaw ti motorta inton madamdama. Ha? Wen, ipaapalko, o. Inna man businaan dagiti kaarruba. Ipakaammok nga addan motorta, Rosing. Ania la ketdin. Apo, nagmayat metten dayta motormo, pare, a. Barbaro, a. Ay, wen a, pare. Apay, kapoy, o. Kanon ngay nga inruarmo dayta, a? Itay bigat laeng, pare. Napanko inruar idiay shop idiay ili, o. A, hulugan dayta, pare. Sika ketdi met, apay ania panagkikkitam? Saan nga hulugan daytoy, Kardo, o. Cash daytoy, o. Cash. Agasem man. Sana all a ngarud no kasta, pare. Ket kunak man no mangiruarkayo met ken ni baketmo. Nadamagmi idi naminsan nga aldaw a planoyo met kano ti mangiruar ket. Ay, koma ngarud, pare, ngem adu met ngamin ti naggastosanmi idi napan a lawas. Isu nga aguray pay, naimbag kadakayo a, ta nai-cashyo pay gayam. Ay, wen a. Apay, panglaw. Or. Ania? Ala, panawanka pay ngarud, pare. Innak man idiay laud. Sakto man agpadayan. Innak ipakaammo iti tattao nga addan motormi, o. Barbaro. Cash, o. Ha? Sika kadi dayta, Rosing? Ha? Ay, wen met da. Apo, unayen. Umayka gumatang ditoy istorko a naka-helmet. Ket awan met awitmo a motor? Inusar ngamin ni lakayko ti motormi, ta adda napateg a napananna. Ha? Adda napateg a napananna a kunam? Ngem apay a pumanagnaka a naka-helmet? Apay, ania't parikutmo? Kayatko ngarud nga ipakaammo iti amin a tattao nga adda motormin. Isu a naka-helmetak a pumanagna, apay ngamin. Ania? Ay, unayen, Rosing. Ngem nasayaat ngarud no cash ti motoryo a, saan a hulugan? Hulugan nga ibagbagam met. Cash daydiay, ania? Ha? Ala, innakon. Saanak a gumatang. Dimmagasak laeng, ta kayatko nga ipakita ken ipakaammo nga adda motor ken helmetmin. Ania la ketdin. Ammom, lakay, adu ti kaarrubatayo nga umapal kadata. Ha? Pagkunaam met, Rosing? Rimmuarak ngamin itay. Ay, ket inusarko a ti helmetko nga uray awan motor nga imotko. Ha? Wen, lakay, ay na. Kasta unay a panangtaliaw dagiti tattao kaniak. Amangan met no saandaka a nakita dagiti dadduma a kaarruba. Ay, wen. Adu latta ti saan a nakakita kaniak. Isu nga inton bigat manen a, innak manen agpagnapagna, agpadaud, agpadaya, kunam man. Ngem saan kadi a nakababain? Baket? Ania koma ti nakababain? Nasayaat ketdi a, ta maammoanda amin nga adda metten motorta. Sabagay met ketdi a, tapno saanda a panunoten a jasjasta. Ay, wen a! No ti panagkunada, ket isuda laeng ti adda kabaelanna a gumatang ti motor. Ay, nagbiddutda, kunakto met. Salbag! Nasayaat ta nagranata, Rosing. Mapanak koma idiay balayyo ket. Ha? Apay, nana, adda kadi napateg nga ibagayo kaniak? Apay, nalipatam a kasangayko inton bigat? Ay, wen gayam, nana. Mala, umaykayo ken ni lakaymo. Adu ti makan a madama nga isagsagana dagiti annakko a para inton bigat. Kasta kadi, nana? Wen, umaykami ken ni lakayko. Nasayaat ngarud no kasta, Rosing. Mala. Inkan iti papanam ta innak man dita istor ni bakla. Innak met awisen. Ay, wen a, nana, bareng nakalukat pay. Ay na, nakaragragsakak, lakay. Ha? Ta apay, baket? Inawisnak ni Baket Mona. Kasangayna gayam nga agpayso inton bigat. Ay, wen ania. Ket imbagana kadi kenka a mapanta? Wen, isu a gundawayanta inton bigat. Agmotorta man a mapan idiay. Uray puotem, data laeng ti kitkitaen dagiti tattao. Ay, sigurado dayta, baket. Ngem baket, mabiit laeng. Panagkunak ket natiananen ti motor. Ha? Natianan nga ibagbagam man? Awan gasolinana, oh. Ania? Kasanota ngarud a makapan idiay birthday ni Baket Mona no awan gasolinana? Ammom met ti makangimminan ti gasolina ita, oh. Agasem man ta dandani 150 ti 1 litro. Unayen. Kasano ngarud ita? Saan met a mabalin a saanta nga usaren ti motor a mapan maki-birthday? Ay, ket aghelmetta latta, ah. Iduronta latta agingga idiay balay da Baket Mona ti motor. Saan a bale ta pasalog met. Isu a saanta a marigatan, oh. Ania? Usarenta latta dagiti helmetta. Saanta nga agsakay. Ti napateg ket maammoanda nga adda motorta. Ania la ketdin, iparammagta man. Ha? Nakahelmetkayo agingga ditoy ayan ti party, Rosing? Oh, apay, ania't parikutmo? Ket inawisnakami met ni Baket Mona. Ti kunak, ta addakayo metten ditoy linong, mabalinyo metten nga ikkaten dagiti helmetyo? Ha? Oh, kitaem man ni lakaymo a napan idiay ayan ti kakumparena. Ay, nakahelmet latta ti loko. Mabalinna met nga ikkaten. Apo, parikutmo la unay met sika a bakla. No kayatmo a, dayta ulom ti ikkatem. Ania la ketdin? Oh, ania? Parikutmo la unay. Kayatmi ngarud, apay ngamin aya? Apo, kayatyo laeng met nga ipakaammo iti tattao nga addan motoryo? Unayen, sapay koma ngarud ta saandanto a guyoden dayta impampanakkelyo a motoryo. Guyoden nga ibagbagam met. Apay hulugan? Aguuyong. Oh, saan a hulugan nga. Darupam a, kunam siguro no saanko nga ammo. Aha! Ania? Ita pay a ngimmina ti gasolina? Hay, malalaman, Rosing! Apo, sika ketdi met, Pare Kaloy. Itaytayo pay nga agsiasiat ngem dika met la ikikkaten dayta helmetmon. Ha? Wen ngarud, Kaloy. Ay, unaykan. Ania ket ta makisiasiatka a nakahelmet, ay? Apo. Kayatko ngarud met. Pare, ammomin nga adda motoryo. Uray panunotenyo pay ketdin, addakayo laeng ti adda kabaelanna a makagatang iti motor. Unayen. Wen man, dakami laeng a mamirmiraw ti saan a makagatang. Ania la ketdin. Isu a mabalinmo nga ikkaten dayta helmetmo man. Ania la ketdin, Tata. Kayatko ngarud nga amin a tao nga umay umatender iti kasangay ni Nana Mona ket makitada nga addan motorko. Apay, gasgas aya? Ha? Ala man lattan, kastam ngaruden, ngem pangaasim, ta no maturogkayo ken ni baketmo, ket ikkatenyo koma metten a, diyo kunaen nga agingga maturogkayo ket nakahelmetkay latta. Ha, ania la ketdin, naidumdumakayo met a. Ay, ket ikkatenmin a, ta awanto met makakitkita kadakami. Ania la met dagitoy a. Ay, kinapudnona. Ket siak ti mababain kadagiti tattao idi kasangayko. Ha? No ammok la koma a kasdiay ti aramiden da Kaloy nga agassawa, ay, saanko la koman nga inaw-awis ida. Ay, wen ngarud, Nana, nakababainda talaga. Nakababainda, panagkunada ket isuda laeng ti makagatang iti motor. Saanda met a ginatang daydiay. Hulugan laeng, Nana. Ay, sapay la koma ngarud ta mahuluganda agingga a malpas. Hay, ngem diak la patien. Ania? Didanto pay magasolinaan ti motor nga impampannakkelda. Isu nga idurduronda agingga idiay balayyo, ha? Ha? Ay, kasta kadi. Kayatmo a sawen, saanda nagluganan? Ay, saan, Nana. Hinduronda tapno lang maipakitada iti tattao nga adda motordan. Hay, dagiti awanan bain. Hay, Apo. Talaga a naidumduma met ti kinapalangguadda nga agassawa. Ay, bareng a no agbayag ti motorda. Bareng no saanda a guyodan iti kabiitan a panawen. Ay, salbag! Oh, itayka pay a tayek a tayek a. Saanka makataltalna, Kaloy? Kasano man ngamin, baket? Idi naminsan pay nga aldaw nga awag nga awag kaniak ti kolektor iti payment iti motoryo. Huh! Ha? Ay, sapay mano nga aldaw a saan a nakatrabaho. Uray siak met, lakay. Mano met nga aldaw a saanak a nakatrabaho. Ay, uray siak met, lakay. Mano met nga aldaw a saanak a nakatrabaho. Nagliklikaw ti inar-aramidta iti mano nga aldaw. Ay, no ti panagpaspasikatta koma ket nagtrabaho ta adda koma pagbayadta ita. Saan man a kasta ti ibagbagam, lakay. Ta napateg met laeng a naammoan ti tattao nga adda motortan. Ay, wen a. Ngem awan met pagbayadta itan. Kasano ngay no guyodenda? Huh? Ay, saan? Saanta nga itulok, lakay. Katawaandata la ketdi dagiti tsismoso ken tsismosa no bilang laeng. Ay, kasano ngata itan? Awag nga awag ken text a text ti kolektoryo. Amangan no iti saanko a panangsungbat iti awagna ket umaydanton ditoy balay. Ay, nakababain, Roseng, oh. Ane, ne, ne, ne. Bigbigat a nakamisuodka a, Roseng. Pangngaasim man ta saannak a kasarsarita. Amangan no madurabko dayta narakab a rupam, salbagka. Hoy, napalabasmi itay ti motoryo a ginuyodda. Ania? Hoy, siguro, saankayo nakabaybayad iti mano a bulan, ania? Isu, ginuyoddan, hoy. Sardengannak kunakto met. Ay, kasano daytan? Alangan ketdi met nga uray awanen diay motoryo, ket aghelhelmetkayo latta no rummuarkayo. Aha! Dayta ketdin? Nita, saanka pay la nga sumardeng? Ay, kasano a sumardengak? Ket, hay na, Apo, makapakatawakayo met ngamin. Imbagam pay idi a kas ti motoryo, ngem saan met, ta hulugan met gayam. Ania? Ay, medyo feeling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ay, ania la ketdin. Aray mo, Rosing! Ne, ita man pay a pumanagnaka nga awan helmetmo a, pare. Ha? Ay, wen gayam. Sigun kadagiti karruba, ket ginuyodda kanon ti motoryo, a. Isu met la gayam, a. Ay, nia la ketdi metten, pare. Kaska la mangin-insulto iti kasta a panagsasaom, a. Kasano koma met a panaginsulto? Ket pudno met, pare. Problemado la ngaruden ti tao, kasta pay laeng ti bagbagam. Kasano met a nakuna problemadoka? Gapu kadi ta ginuyoddan ti motoryo ngem pampannakkelyo? Hoho! Kunam pay idi kaniak a kas daydiay, ngem saan met gayam. Uraykan, pare. Unay? Awan a talaga ti nasayaat a pagbanagan ti tao a palastog laeng ti karga ti utek ken panunotna. Ay, salbag! Nay, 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 nay. Sabalin sa met ti turong ti saritaanta, pare. Sabali ti turongna nga. Ay, ibagbagakon, Pare Kaloy, a. Awan ti tao nga agballigi iti wagas a pinapalangguad. Ania? Uy, dakayo lang ti agassawa kasta ti ugalina. Naglastogkayo. Ngem awan met gayam ipalpalastogyo. Ania la ketdin? Ay sus, agbalbaliwkayon, pare. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania la ketdin! Nagtuok ti aguray ditoy auditorium. Apay aya, mabisinka manen. Nagmeriendaka met itayen. Saanko a kabaelan ti kastoy nga agur-uray. Napanak la koman nagpasada. Ay, nadandanin malpas ti programa. Ag-retire la ngaruden. Adda pay la programa met a kastoy. Siempre met a. Agasem nga idayta 40 years a nangisuro ni Mama ditoy nga eskuelaan. Mano ngay ti awaten ni Mama nga ag-retire? Kuarta laeng met ti adda dita panunotmo. Kunam met la no saanka nga interesado met. Ay na, saanmo nga ag-agawen ni Mama a. Idiay balay nga agyan. Makitam dayta nga kinaagummo. Ania laeng met nga idiay paggigiananyo? Boarding house. Saan a kayat ni Mama no awan aircon-na. Basta, ibingayannak iti kuarta a maawat ni Mama. Saanmo a tagikuaen amin. Ay, ma'am! Congrats! Oh, Manang Luz, agyamanak ta immayka. Ay, grabe! Nagadu ti nagsangit. Talaga a the best ka, teacher. Ay, mamisko ti agisuro. Ngem sabalin ti biagko ita. Enjoyem metten a ti biagmo kas pensionada. Agpasia-pasiarka metten. Ma, agawidtayon. Ay, mabiit laeng, kasarsaritak daytoy best friend ko a pensionada a padak. Ay, wen gayam, awisenka. Makimiembroka metten iti grupomi a senior. Adda Zumba kada Martes. Walking-walking idiay parke. No maminsan, out of town. Mayat man dayta, manang. Ma, agawidtayon. Mabisinen dagiti appokom. Ay, alaek laengen ti cellphone number mo, ta awaganka. O sige, manang, ta pagsaritaantanto ti maipapan dayta organisasionyo nga ibagbagam. Bumabakayon a. Rabiin. Ay, bumabata man laengen, Mama. Nakarekreklamoka sika, Ronnie. Adda pay ngarud papanak. Ditakay man laengen. Ne, agung-unget sa met ni adingmo. Ay na, bay-anyon, Mama. Sige, umunegtayon dita balay. Mangmangegkon ti panagsangsangit dagiti appokoyo. Apay nga agsangitda? Awan kadi ti mangaw-awir kadakuada? Adda ni lakayko, ngem naibusen ti gatasda. Ay, Mami, kuartam man. Ta ibaonko ni lakay a mapan gumatang iti gatas dagiti appokom. Dika pay la gimmatang met. Rabii, ibaonmo pay laeng met a tao. Inka ketdin, saankan nga agreklamo. Dika ket agyaman ta nangted ni Mama iti igatang. Apay, umian kadi ditoy balay? Saan la nga umian, agyan ditoyen. Ania? Ay, dinak man rabaken a kasta. Isun ti agsiled dita siledna. Umakartan idiay bangir a siled. Ania? Ay, diak kayat. Isu ti ag-aircon? Siak ti ag-electric fan? Huh? Ammom kadi no mano ti lump sum a maala ni Mami iti retirement-na, ha? Mano? 4.8 million. Nagdakkel met gayam. Ket siempre, a, 60,000 iti binulan ti maawatna a pensionna. Ayos, a. Sige. Ditoy ngaruden balay nga agyan. Naglaingka nga agreklamo, kunam lan adda trabahom. Agpa-internet-tayo ngaruden, a. Tapno makapag-gamesak metten. Dayta ti paglaingam. No bayadanna amin a kuriente kas kada danum, ken isu ti aggatang iti makan, ay ket ayosen a, baket. Uray ditoyen balay nga agyan iti agnanayon. O ania, Mama, komportableka kadi met laeng ditoy siledmo? Siledko, kunam? Ket wen, ita ta retired-kan, ditoykan balay nga agyan. O dimo pay kayat, aircon daytoy pagturogam. Ken no siledyo met nga agasawa daytoy? Itedmin a kenka. Ket kasano diay balaytayo ngay? Ay na, Mama, ilakoyon. Maymayat ditoy a pagyananyo, ta addakami ken ni lakayko a mangkadkadua kadakayo. Ayan ni Mama? Adda idiay ruar. Kasarsaritana diay baket a padana a pensionada. Diay nakitata idiay auditorium? Wen, aw-awisenna ni Mama a makimiembro idiay asosasionda. Ay, saanmo nga ipalubos. Ibusendanto pay ti kuarta ni Mama. Talaga a saan. Adda kadi kenka ti ATM ni Mama? Ta apay, an-anuam? Na, bulodek laeng met a. Imbag kenka a, ta ik-ikkannaka iti kuartam. Ania nga ik-ikkan a sasawem? Sige na, bulodekon. Uray 5,000 laeng. An-anuam ti kuarta? Apay a nasken a maammuam? Isugalmonto met laeng. Apay ti kunam, diak ammo? Nagrigatkan aya a kasarsarita? Awan kaniak diay ATM-na. Adda kenkuana. Isu ti makakaammo nga agwid-withdraw. Ma, panagbabayaden iti kuriente. Mano ti bayadan? 3,000. Ken mangtedka metten ay iti pag-grocery-mi. Mano? Gatas dagiti appokoyo, bagas ken mausar dita kusina. Umanay metten a diay 10,000. Kaano a maaddaan iti trabaho ni lakaymo? Ay, diak ammo iti dayta a tao. Nagsadut met nga agbirok iti trabaho. Madlawko ngamin nga agmalmalem met nga aggi-games iti cellphone-na. Dayta ngamin ti essemna nga aramiden, Mama. Alan a, mangtedkan a iti pagbayad iti kuriente ta mapankami agbayaden. Narigat no maputdantayo iti kuriente, Mama. Ay, ket wen a. Ken diay pag-grocery-mi payen a. Ay, wen gayam, immay sa met ni adingmo a Ronnie itay. Ay na, Mama, umaynakayo la dawatan iti kuarta daydiay. Dimo kadi ik-ikkan ta nagsadut. Nagessem pay nga agsugal. Idulinmon dayta ATM-mo, ta amangan no libasenna nga alaen. Sikan sa metten ti agaw-awir kadagiti appokom. Ay, wen ngarud, manang. Ayan ngay ni mamada? Aglablaba, ni met lakayna, agkulkulong idiay siledda. Nay, apay, agsakit? Ay, aggi-games a idiay cellphone-na. Dina kayat ti paisturbo. Kasano ngay a ma-enjoy-mo ti retirement-mo no kasta? Agaw-awirka met iti appokom. Baket, ania dayta lutlutom a sidaen? Dinengdeng daytoy. Ania? Asino ngay ti agsida iti kasta? Daytoy ti kayat ni Mama a sidaen. Ay, awan ti mayat nga agsida iti kasta. Ibagam a gumatang iti karne. Na, naglaingka nga agreklamo. Sika koman a ti gumatang. Ania ti serbina nga agyan ditoy balay? Di aircon pay ti siledna. Isu ti nagbayad iti kuriente ken gimmatang iti gatas dagiti annakmo. Ay, basta. Karne ti kayatko a sidaen. Ayan ngay ni lakaymo? Saan kano a mabisin, Mama. Wenno, dina kayat daytoy nateng a sidaen? Diak man ammo iti dayta a tao. Iti las-ud ti makalawas a panagyanko ditoy balayyo, adu dagiti naobserbarak kadakayo nga agassawa. Ania dayta a nadlawmo, Mama? Ti kinasadut dayta asawam. Wen ngarud, dayta met ti problemak kenkuana. Siak aminen ti nagbaybayad kadagiti kasapulanyo. Diak met agririri. Ngem ad-addan sa met a nagbalin a sadut dayta asawam. Pasensiakan a, Mama. Ibaonmo nga agtrabaho ni lakaymo. Saan a mabalin nga agnanayon a kasta. Padasek nga ibaga, Mama. Ay, kayatkon ti agsubli idiay balay. Ania? Kayatmo nga agmaymaysaka idiay? Asino ngay ti mangkita kenka? Ammok met ket a kuartak laeng ti kayatyo. Mama, saanka met nga agsao iti kasta, a. Impaayko ti amin nga oras ken panawenko idi kapigpigsaak pay. Isu nga ita, kayatko man met a ragragsaken ti biagko. Mama. Usarek diay pensionko iti panagpasiarko. Gatangek ti kayatko a kanen. Maawatak, Mama. Dikay madanagan. Saankayo a baybay-an. Ngem kayatko met a nga enjoyen ti biagko kas maysa a pensionada. Hoy, tumakderka man dita. Ta apay? Inka agaw-awir. Ni Mama ngay? Agawiden idiay balay. Ania? Apay, inungtam? Saan, ngem naammoanna a sadutka. Amangnamnamaka lattan iti kuartana. Agbirokka ngamin a iti trabahom, ta biagennakami met a pamiliam. Ayan ni Mama. Dumawatak man met iti kuarta. Awan ditoy balay ni Mama. Ilemmengmo manen a kunakon. Panggasolinak laeng. Nagawiden ni Mama. Ha? Pudno? Sus, dinak man langsutan. Ngem, mano ngay ti nadawatmo a kuarta kenkuana? Balatuannak met a. Agyamanak a ditoy merienda nga insaganam. Aw, ania ngay? Agmiembroka kadin iti asosiasionmi? Wen, manang, nakapagdesisionakon. Nadlawko ngamin a kasla saandaka a palubosan dagiti annakmo a makimiembro iti asosiasion. Isuda kadi ti agdesision para kenka? Ay, saan, Manang. Diak ipalubos nga isuda ti agdesision para kaniak. Ta kabaelak pay met dayta nga aramiden. Isu met dayta ti kunak. Adda met tricycle a simmardeng dita sangoanan ti balaymo. Diay buridekko dayta, ni Ronnie. Umaynakan sa bisitaen. Ti kunam, umaynak ketdi dawatan iti kuarta. Ay, siak latta met ti ammoda a tarayan no maibusanda iti kuarta. Unayen dagiti annakko. Sige, Manang, mabiit laeng, a, ta mapanko man kasarita. Ma, kuartam man. Awan panggasolinak. Diak makapasada. Siak la ngaruden ti gimmatang iti ipaspasadam a tricycle. Agingga kadi ita, siak pay ti makaammo a mangted iti paggasolinam. Ita laeng met a dumawatak kenka, ni Manang. Namin-ano nga inikkam iti kuarta? Husto daytan a kadadawatyo kaniak. Saankayo nga ikkan nga agkabsat, agingga a diak makita ti panagpursigiyo. Ha? Saanak a bangko, ken saanak a parapondo iti kinasadutmo. Unay met ni Maman aya. 40 a tawen a nagsaksakripisiak para kadakayo nga annakko. Imbes a siak ti suportaranyo, siak pay laeng met ti dawatanyo. Mapanak man laengen. No kabaelam ti agsugal, kabaelam met ti agbirok iti trabaho. Apay, dimo kadi napanunot a kabayatan ti panagis-istambay ken pannakisugsugalmo, adu met ti rikriknaek nga isu ti paggastosak? Isu nga agbirokka iti trabahom, ta saanka nga ikkan uray sentimo. Oh, nagrigat met ti agbirok iti trabaho, baket. Apay a narigat? Adda ngem karpintero met laeng. Ay, ket isun a. Agpilika pay laeng met. Nadagsen dayta a trabaho. Awanen ti gatas dagiti annakmo, ken awanen ti kanentayo no saanka nga agtrabaho. Kasanotayon ngay? Agaplaykan a, uray kargador. Ne. Ni Ading Ronnie met dayta agbusbusina. Mapanak aglugan iti tricycle-na, ta libre no itulodnak idiay palengke. Agyamanak a. Ania nga agyaman? Diay pasahem ngay? Ha? Dinak ilibre? Apay koma nga ilibreka? Agpasaheka, ta kasapulak ti kuarta. Ay, kunak man no inikkannaka ni Mama iti kuartam. Saannak kanon nga ikkan, agingga a diak maipakita a porsigidoak nga agtrabaho. Agpadpadatan, a. Ha? Sabagay, pudno met ti kinuna ni Mama. Nakadependerak kenkuana iti nabayag a panawen. Nakababain. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa manen a pakasaritaan iti biag a naitampok ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni John F. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.